Nyene Perezida wa Repubulika, twagomba ngo aba bantu bose babikoze muje kubashimira, kuko iki kintu cyose cyakozwe n'amahera twegeranije mu banyeshengero, atamfashanyo n'imwe. N'akanyamuneza kadasanzwe kubona Imana yadushoboje tugashyika kuri uyu munsi mwiza. Reka ubwa mbere ntangure ndabakeze, kuko igihe mwahimbaza yubile nari nafatiwe, sinaronka akanya, mugabo nararungitse ubutumwa babandamukize. None nanje konje ndabakeje cyane, Imana iguma ibongera imigisha. Turasabye mu bikorwa byose uze kubibamwo, tubisabye mu izina ryawe ryera Yesu, amen. Indi cyubahiro, muvyeyi wacu, twagomba mudukundire muri kano kanya umwungere wa hano i Bujumbura, muri kino kibanza ciza dukoraniyemwo, atubwire. Nyene cubahiro umukuru w'igihugu cacu ciza c'Uburundi hamwe n'umutambukanyi wa ishengero rya Pentekote misiyoni ya Bujumbura, turamutse dutewe iteka na nyanicubahiro kuza kutwugururira ibikorwa vyakozwe n'ishengero. Twagomba kuvuga mu ncamake icatumye dukora ibi bikorwa, nka abamisiyoneri n'abandi bashitsi bacu, tukaja gusengera aho tubakirira, maze mu nyuma turaja inama n'abakozi b'Imana n'ishengero, tubona ko ari vyiza kurondera inyubakwa nziza y'uburaro yokwakira abakozi b'Imana hamwe n'ingenzi zoba zitugendeye canke zigendeye igihugu cacu ciza c'Uburundi. Nyene icubahiro Perezida wa Repubulika, twagomba ngo aba bantu bose babikoze muje kubashimira, kuko iki kintu cyose cyakozwe n'amahera twegeranije mu banyeshengero, atamfashanyo n'imwe ivuye mu mahanga. N'abanyeshengero b'ishengero rya Pentekoti ry'i Bujumbura babikoze kuva hasi kugeza hejuru. Iki gikorwa twagikoze mu kiringo kingana n'imyaka 6, kandi cyakozwe ku buryo bwinshi bungana na miliyardi 17 begeranije mu myaka itari mike, tuja turabika bike bike. Tumaze kumva rero n'intumbero mufise yo guteza imbere igihugu, turabona ko twokovya kugira ngo natwe mudutere iteka muze kutwugururira iyi ngoro. Iyi ngoro rero yitwa uburaro, twarayise izina Ebenezer Palace. Iri zina Ebenezer riva muri Bibiliya. Twaciye mu byago byinshi no mu bukene bwinshi ngaha, ariko muri iki gihe turabona ko Imana yatugendeye ikadutabara. Ebenezer rivuga ngo kugeza n'ubu Uhoraho aradutabaye. Iyi nyubako rero irimwo ivyumba 104, ikabamwo ivyumba 16 vy'iteka n'icumba gikuru kirimwo ivyumba vyinshi, ico bita suite présidentielle. Hari aho igihugu cacu kizoronka abashitsi, twaragiteguye neza kugira ngo babaturungikiye natwe tuze dushimire Imana. Tukaba dusubiye kubashimira ko mwaduteye iteka. Nimugire amahoro, nyene Perezida wa Repubulika. Mushobora byose, ni wowe wenyine urukundo, ni wowe wenyine ikigongwe, kandi ni wowe wadukomeje, ni wowe uturinda iminsi yose, n'ubu vyagiye hagati yacu, n'uhabwa icubahiro imyaka n'imyaka. Amen. Banyakubahwa mwese murongoye iri shengero rya Pantekote muri iyi paruwase, mwese banyeshengero, umwe wese mu cyubahiro Imana yamuhaye, Yesu ashimwe, Yesu ashimwe. N'akanyamuneza kadasanzwe kubona Imana yadushoboje tugashika kuri uyu munsi mwiza. Reka ubwa mbere ntangure ndabakeze, kuko igihe mwahimbaza yubile nari nafatiwe sinaronka akanya, mugabo nararungitse ubutumwa babandamukize. None nanje konje ndabakeje cyane, Imana iguma ibongera imigisha. Nezerejwe nuko mwamenye icyo Imana idutuma kuri iyi si. Imana ikirema umuntu yaramugera mu murima wa Edeni ngo awurime, mbere awuzigame, awuhingure uwo murima. None rero nejerejwe nuko mwamenye yuko iyi si dutegereza kuba ari twebwe nyene tuyisikura, tukayihingura, tukongera tukayizigama. Ata kintu ukoze kuri iyi si ntacyo ukoreye Imana, kuko Imana umuntu wese yaramutumye ubutumwa. Uretse kuri Nazimana harimwo nuko ubandanya ugira neza ivyo Imana yaremye. Aha rero muriko murubaka, muba muriko murasikura yasi Imana yaturemera. Ukwemera kutagira ibikorwa kuba gupfuye. Ubu rero murabona yuko igihugu cyacu turiko turagikora neza. Aho mu minsi iheze twaragenda mu manama mu makungu, wavuga uti turasabye natwe inama ikurikira izibe y'i Burundi. Ikibazo bakubwira ngo murafise aho muzoturaza, bagaca basiba kuza. None ibi muriko murakora ni iterambere rikomeye cyane mu gihugu cyacu. Iyi nyubakwa mwubatse irerekanye ko bishoboka, kuko hariho abahora bibaza ngo ntibishoboka. Iri ni iteka. Abahora rero bibaza ko Uburundi buzokwama buri inyuma, bamenye yuko bishoboka ko tubwubaka kikaba igihugu cyiza cyane. Ubu murafashije, kuko niko navuga imbona kazoza, ivyo twifuza Uburundi bwoba ingene bwa bumeze. Mwebwe nyene mureretse Abarundi ko atari ikinyoma. Ndanezerewe cyane kubona cyane cyane abakozi b'Imana bariko barabikora. Erega hariho abandi bazi yuko ari ukuguma gusa uri ku mavi usenga, ataco ukoze ntaco uba uri gukorera Imana. None ndanezerewe cyane. Nkaba rero mbandanya ndabasaba, ubwa mbere tumenye yuko iyi si Imana yaturemeye ari ikirezi cyiza. Nkabasaba yuko rero twobandanya umutima wo gushyira hamwe. Iyo mutashyira hamwe ibi ntibyashoboka. Mugume rero muri uwo mutima w'urukundo, tugire urunani. Kera ntitwiyumvira kubaka igihugu kubera shetani yari yaradutwaye itujyana mu bintazi, dutangura kurabana mu bwoko, turabana intara, ahubwo kubatse igihugu tuguma dusamara. None rero ndabasabe yuko twoguma ku mavi, shetani ntizisubire kudutwara mu bitari ivyo. Tugume dusengera urunani, urukundo mu bantu. Hanyuma rero kandi ndabasabe kuguma mudusengera natwe bw'indongo. Twavuye muri mwebwe, hanyuma twikorera uwo mutwaro wo kubarongora, ntavyo twoshobora twenyene. Mubandanye rero mudusabira uko bukeye uko bwije, kugira ngo tugume mu nzira Imana yateguriye Uburundi, tushike twese kuri ca gihugu ciza, igihugu c'amata n'ubuki. Ntimucike inkokora ngo ubwo Burundi ngo ni bukene. Uburundi buratunze kuko turafise umutahe, ahubwo hageze yuko dukora dutera imbere, ntagire n'umwe acika inkokora. Mudusabire rero kugira tugume muri iyo nzira, natwe ntituze turahemukire. Ibi byose ni Imana ibirema ikabikomeza, kandi dushyize hamwe tuzoshika. None rero ndabakengurukiye cyane. Tubandanye twese turi kumwe mu gisabisho no mu bikorwa. Imana ibahezagire. N'ubu turacashishikara kuko turanezerewe no kubona Sebarundi hamwe no kubaka iyi ngoro n'iteka maduteye ishingiro rya Pentekote ry'i Bujumbura. Twiyumviye nyir'icyubahiro perezida kubagabira inyana y'inka ihaka. Iyo nyana y'inka izina ryayo ni Maza Meza. Ize ibakunde, hanyuma niyagwira murazi iyo umuntu agabye kuko bihora bigenda. Tukaba dusubiye kubashimira, nimugire amahoro y'Imana.